Eduardo. Ay, teka muna. Ay, cellphone, apakan. Makay siya, sa'yo to. Yun na. Blow na. Makikiblow ka lang eh. Blow the candle. Si Nini siya mag-blow kay Tito Jaime. Let me celebrate. Posporo mama. Happy birthday nga, happy birthday. Sing happy birthday, happy birthday. Ay. Kulit ah. Bakit naman? Bakit? Ganun talaga naman. Asan yung posporo, ma? Uy, baby. Uy. Nakaw. Kumain ka na eh. Asan yung posporo ni mama? Hinahanap niya pa siguro. Saan mo nilagay si Bubu? Hindi na. Kadali. Kadali mo si Bubu. Yung mga celebrant, asa na? Uy, ayun. Oh, tama na ha. Oh, huwag mo